Assalamu alaikum warahmatullah. Aijjar video cúru goríbar age onora yián tó hoggúa voice fúnai onorare, añí voice or abas ore faldai di. Kiyólla hoilé safety security lla bout báiyaindóttu corom lagit fare hétalla. Ar ki, mane, endilla de settle óibar babote kessú. Añáre ikká onorare ikká aitó saitó. Toi complain hoçé dile bála óibo? Jamshed bari maribo. Endilla resettlement goró no zani zime. Iyan ehón onora zaile rasta gán asán óibo, iyan ede kemba. Manje to fusa goille dahá no zaibo, ehón rasta gán ki goille mane ki goille. So, zehetu añárar uggúa mane 2024 or mazé America sek óil, mane Donald Trump no óite sek duwa foijjonto óil. Toi yar fore sorkar faldai ede ar hono kessú hobor tobor information no fair. Mane yián ki sirif onottu kessú zana asé né, ene sek óil de US er. Yián ki onottu mocuwara loite mone accíl. Uggúa attiyo asé, mazur bútore dóra za zibá buk. Toi ere to zaga no sinir. Toi intu zaibolla buli ere hon hon dóronor manúic loi ere hon hon inju loi ere arottún zuhazuk gora foribo. Onottún fusár loidde añár bái uggúa hás gora forer, jinis yiánor harone zaga no sinir, hon hon zaga za foribo, añáre ekkán zanai do na. Ore de asé bilkul ere treatment giya gori no farir niya, Allah jane basai raikké. Ok, ehón to onora fúinno, beca beci báiyaindór sual óilde, kemfor mazé zaiyóre bidec zaibolla zagagan dahá dibolla hoór ekkán. Tóile biyar emma asó de óite gele aái faribor hono rasta asé ki no? Ekkán. Ar uggúa báiye specifically añáttu fusár goittó sai, America sek óil, tai America zettór mazé loiza bondó ói giyé goi, yar bade ar hono update no fai. Accá. Foila cúruttu Americar yián ekkán sual, yiánor babot añí hoitó saiyum de kiyán hoilé, Americar mazé ziín loizaibar manúic list ot accíl, hétarar list aijjó asé, ehóno dode processing or mazé asé, kintu Americalla noóileyo Australia, Canada, New Zealand híkkalla. To recently héndilla Australiar mazé manúic kemfottú foóñiccé de asé, hítarar hér bútottu añí duizon loiyóre hotá hoiyí, hétarar list yar age Americalla foijjíl, te Americar mazé zettór mazé loiza bondó ói giyé, hítarare Australiar mazé di félaiye. Te yíayo héndilla zará báiyain Americalla list foijjíl, cek sollíl, ehón bondó ói giyé goi, hítarattu ocánti ówa no foribó, hétara patient ot táko, cómoi do, thaim diya foribó. Hotát mazé añára kemfottú ek kemfottú ek kemfot falda de héndilla asán no. CIC re dheki hoiyí, CIC sign gorí diyé, añára kemfottú kemfot zai faijjum. Yián ekkán héndilla ham no. Yián beci ekkán kothin, ekkán beci bor dhoilla bor dhoilla cek ókkolottu lamiyóre aá fore. Iín sorkari mamala, ekkán decór uore ekkán sualor mamala, buijjó né? Tóile hétalla cómoi do, entezar goró, tuáñr list óiye, hámaka tuáñr ítara dec uánor no ói arekkanor mazé ki goríbo hoilé change gorí dibálla kucíc gorér, hámaka gorér. Kiyólla hoilé ze honó uggúa manúic bidec loi zaibálla select óde híyabala lotiyóre manúic híbar file zibá asé híbare tinnán sairgán decór mazé agottú di façaisá. Tóile ze decór mazé manúic íbare gosíbo buli hoiyóre 2 mac 3 mac baade wafes file íba di faça. Ei yíabala tuáñre dhakaiyóre hoóde tuáñr folana zagar mazé, folana decór mazé tuáñr list aiccé. Eén hoóide de, yar age tuáñr file tuli di féle. Te yíayo tuáñr file foóilla Amerikar mazé tuli dil de hétalla, Amerikaye goiccíl de hétalla, Amerikar mazé fúnai dil de tuáñre. Te yíabala zettór mazé Amerikar mazé loiza bondó ói giyé goi, tuáñr file íba ódode ítara tuli diyé, ítara héçe uáne mention goijjé manúic íba foóilla folana decór mazé loizaibar hotá accíl, loiza bondó ói giyé goi de hétalla, añára abar tuáñrar ei dui tin decór mazé file íba foóñsai diya. Eén hoiyóre ódode foóñsaiye. Te cómoi diya foribó, entezar goró, patient ot táko. Exactly Amerika loi zano no zano, honó zana nai. Kintu uggúa processing, Amerikar mazé lain kúli aibar uggúa cúzuk asé. Tóile hér bade zaiyóre kemfor mazé zaga honnó den hoilé, yián ekkán sual barbar aiyé. Yiánor mazé honó sual, yiánor mazé honó juab nái. Kiyólla nái de, kemfor mazé beciccá tin dhoilla manúicoré, mane tin dhoilla manúic select ó. Zeénki uggúa manúic protection olla select ó, mane ibá hefazot olla, janoror hótara, híbare select goré. Otóba híbaye nize baze sarang de. Híbaye proof dahái faille sarang di fare. Uggúa. Ar uggúa óiye de honó manúic héçe kemfor mazé ocúk óiye, ocúk yián gom gorí no farer, yián bidecót honó ek decót loi zaile gom gorí faribó. Ar ítarattú ocúk óiye fúañre fúañre nizor ocúkore solaibálla buli financially stable no. Financially mani tiya foicá loiyóre hétobor, mani bála zagat no. Hétolla ítara biyaramore gom gorí no farer, oinno zagat loi zaile ítarare modot goríyore gom gorí faribó de endilla way asé. Eén hoddé dekíle manúic ibáre select goré. Ar uggúa óiye de, ze honó uggúa NGO r hañsé, yar age tuáñr ocúk loiyóre gila, honó ekkán mamala loi gila, híyan ítarar hañsé note asé. Tóile ítarar hañsé híyan ki asé? Record asé tuáñr babote. Tóile otóba tuáñr mazé ze honó ekkán somosya tuáñr mazé asé, tó tuáñttú zaibar erada yó nái, tuñí hoiyó no faro, sarang hoçé diya fore nizor mari táikko, ehón mone hoór, eén hoddé dekíle yó, ítara hañsé list yián asé, hétara uziyoré tuáñre call maribó de hodún asé. Uziyoré hodúnoré dhakaiyóre tuáñró endilla sarang aiccé, eén hodé uggúa giya asé. Hín beciccá furan register ókkolor mazé óde yián. Híyan beciccá furan register or maincór loiyóre hádesa yián óde. Kiyólla ítara beci deri ódde aiccé de tolla hítarar sompunno zeto roilla document ókkol asé, hín beggún hoçé asé. UNHCR or hañsé, IOM or hañsé, ar government or hañsé asé de. Hétolla hítarar endilla mamala yián beciccá hítarar loiyóre óde. Tóile ekkán. Mani, tuáñre rasta hoçé dahái di faribó, eén hoddé héndilla honó specific zaga nái. Kiyólla eén hoilé, age, tuñí zudi se yar agor time or mazé, mani gelde bosór 2023ot, 24ot dó faribá, 24, 22, 21, híyabala. Tuñí UNHCR or ekkán ziyán ekkán office táke, focal or office, UNHCR focal ókkolor office ziín asé, híin CIC r office or bútore ekkán office táke. Hétara beciccá bou zamai hoijja diyé, híinor mamalar ham goittó, honó uggúa fua giyé óiye, harassment óiye, híin loiyóre ham goittó, honó uggúa family honó mikká bazi giyé goi, honó ekkán decór mazé bazi giyé goi, honó uggúa family member dec ekkánot bazi giyé, hítarar loiyóre case híin lla ham goittó. Tóile híndilla dhoilla badhoilla card bana forer, hítarare modot goittó, ítarar ham yián accíl. Toi ítarare fúañre fúañre iínor hamó diyé. Ítara hín beggúnore conclusion gorí, hín beggúnore lela gorí, ar manúic íba hálaké eçé, mani táki fare de hé dóronor manúic no de, ítara hín case, ítarar ziín asé, hínor bútottu ítara saiyóre yián tuli dibo, hín zodi lami aile tuáñra hóbor óibo. Tóile mazé hále hítarar héçe, tuñí eçé táki no faror, tuáñr eçé somosya, héndilla héndilla sis ókkol buzábolla zai faittá. Tóile hítara cótor mazé, házaror mazé ekzon duizonoré suzuk de de. Buijjó niya? Toi ehón suzuk íba héddur asan no. Kiyólla ehón manúic beggún fol ói giyói, manúic beci cé manúic héçe zaiyóre sarang dito gosár. Hétolla hétara suzuk ín homai félaiye. Hétara beci, mani tuñí zeto rasta asan dekíba, rasta híbar cécottú zaiyóre eto kothin ói zabogói, eto muckil ói zabogói. Te hétolla, ziyán fokal ókkolor ofis asé, héçe yó ehón eddur ki no, asan no agor dhoilla. Tóile ar uggúa hotline nombor accíl, 16670 íba. Tóile age híbar mazé kol maille sorasori hotá hoi faitto, mani tuáñttú hotá hoitó mone hoile 2 sibo, 1 sibo en hoitó. Tóile sorasori hotá hoi faitto. 2023ot, 24or de cúruttu cúruttu hoi faitto, yar baade loi tar hoi no fare. Yabala ki hoó? Tuáñttú ziyán hoó forer, híyan mobail íbar mazé kóñt gori uggúa abas óile, tuáñttú ziyán hoó forer híyan hoóiyoré, tuáñr foriso diyoré, tuñí kolla haçi di faribá, añára tuáñr mesej fúniyoré juab diya fore de, héndilla óile juab dim. En hoiyóre nizam mari táke. Kiyólla hár uggúa manúic daily házaror máze 999 zone kol maredde tálla ítara cúzuk íba homai félaiye. Ar hítarar website ókkol asé, hítarar Facebook page ókkol, endilla dhoilla bodhoilla social media site ókkol asé. Hínor máze age phone nombor tákito, ar ítarar email address tákito. Hínor máze reply, message goille sáptar máze, macor máze juab dito. Ehón yíanor cúzuk ó homi giyé goi. Toi tuáñrar rastagán añára hoçé dahái ditam? Endilla rasta dahái dibar honó cúzuk nái. Onora yíanor máze bout bái guccá ói zar goi, hóde ekkán sual goijjí de tuáñra illa illa. Mane rong ot zar goi de endilla ekzon duizon asó. Hétolla yíanor honó solution nái, yíanor honó juab nái de tálla nize mari dekí de yíanor babote. Toi acá gorí onora hotá buzí faijjó, yían ar fusár no goríba. Yían nizor kucíc nizottú gora foribó, hoikká gora forer hoddé yían zetókkonor halot, hétókkonor situation loi gora foribó. Ze, mani, zettóre ebo zorurot di no óibo. Ehónor halot hondilla híyan loiyóre tuáñttú, ehónor situation hondilla híyan loiyóre tuáñttú kéla foribó. Te ene eçé furan uggúa maincé, kiyólla, mace mace manúic eçé zin fokal ókkol táke, kemfor máze, baade dhoilla bodhoilla sasojja ókkol táke, hín macor máze, 3 macor máze, 6 macor máze change ói zagói de hodún cis. Te hínor honikka giya gorí no fare. Te añí agor mesal ó dahailam. Email address, phone nombor, hotline nombor, UNHCR or office, hínor system age hondilla accíl, ehón hondilla accíl, ehón hondilla. Etolla yíanor babote honó solution nái. Sorry, yían onora fusár goríleyó bekar ói zaibo. Accá. Añárar video main moksod táke de óilde, ze honó uggúa manúic eçé select óiye, híbar kissú muckil táke, zeénke añára aiccí de surot añára zani. Etolla añára hínor babote kissú hotá hoibolla sai de ítaralla zeénke asan ó fai. Tóile arekkán óiye de, biyaraimma tákile ai fare ki no fare. Biyaraimma fottí ek góror máze, kemfor máze ehón beci cói góror máze biyaraimma asé. Kissúttu feñsara futte, kissúttu matá hoñrar, kissúttu jaundice asé, kissúttu théng ekkán báñga, kissúttu át ekkán báñga, kissúttu guli foijjíl yar age, yíanolla bóli honó ekkán cis hóti óiye. Ín fottí, mani, kemfor máze, cótor máze, 80 góror máze biyaraimma asé, honó ekkán ekkán loiyóre. Te en maniyóre fottí ekzon liyaiba en no. Tuáñr biyaram loi hotá. Tuáñr jaundice biyaram, uggúa óilde hala jaundice, zibá gom gorí no fare de beci possibility hom. Tóile híba biyaramor babote eddur honó zana nái, toó hoóidde. Tóile héndilla hoóde hínor hala jaundice zin asé, hínor dabai eçé, ekzone hoóidde fúndi de din na, eçé thiañ uggúa 16,000 thiañ. Tóile héndilla hín héçe honikka ki gorí no farer, solai no farer, héndilla cúzuk nái híbattú. Tóile híbare eçé anibar cúzuk asé, kintu zudi híbattú bidecót egan asé, borabor soli farer, thík asé, ar íbar boyos beci ói giyé, íbar biyaram gom gorí ero honó ki nái, faida nái, mani héndilla hodún situation asé, tuáñr halot loi ero hotá. Tuáñr ekkán biyaram asé, ze biyaram man honó mikká dile gom gorí no faribó. Mesalan, añár gaar máze guli foijjé, Bormattú abiccót. Tóile guli foijjé de yían tuáñra honó hítara kissú cúzuk cúbida ókkol di faribó. Tuáñra yíanor dara eçé anile yían gom ói zaibo goi, endilla honó no. Tóile cis hínore maintain gora foribó. Ítara ói biyaram, ze biyaramor dabai héçe nái, eçé asé, héndilla maincóre kissú cúzuk de. Tóile ói biyaram, ze biyaram, gom óibar honó cúzuk nái. Mani zeçé zaiba zo, gom óibar honó cúzuk nái, endilla hodún biyaram asé. Tóile hín eçé honó aníbo de endilla, ítara honó endilla maincóre cúzuk nái. Biyaram híyan héçe gom ói no farer, eçé gom ói faribó. Endilla cúzuk asé de tóile ítara, ítarare ki de? Cúzuk de. Buijjó né? Biyaram, zeén biyaram, ói biyaram, ze biyaram gom ói zaibo goi, hámaka. Mani dabai háile. Allar rahámote. Bidecór mazé dabai asé. Hín háiyore yar age manúic gom ói giyé. Eén hoddé dekíle ítarare cúzuk de de. Toi tuáñttú biyaramma asé, tuñí hoçé de hoiba? Eén hoddé dekíle, endilla honó cúzuk nái. Tuáñttú biyaramma asé de dekíle tuñí hé dhaktor hán ókkol, handicap ókkol, handicap asé, baade angiogram asé, baade obaror dhaktor hán asé, bibinno MSF asé, mane bibinno dhaktor hán zin asé, hínor mazé tuñí yar age dabai goittó giyíla. Toi giyó de héçe tuáñr ekkán record asé. Mesal tuñí dabai goittó giyó de, dabai goittó aiccó de, héndilla tuáñr biyaramor babote, tuáñr familyr babote, tuáñr mani sompunno ekkán cis héçe asé. Tuñí hobar dabai goittó giyíla, ítarar list yián ki goré hoilé, UNHCR or manúic ókkol kemfor dhaktor hánor mazé mace, sáttaye, héndilla bosóre ki goré, uggwá uggwá visit goré. Mani ítara progress hoddúr óiye. Hétara hoddúr maincóre dabai ocúd ókkol diyóre, goríyore giya gorí farer. Ar hoddúr manúic ókkolor biyaram gom goríbar cúzuk nái. Híin ítara uggúa cek goré, mane progress cek goré de eriya. Ei yabala tuáñr sarang héçe faibó. Hítara híbare abar review goríbo. Review goríyore uziyore kol mare. Tuáñr mazé uggúa endilla biyaramma asé, engori kol mare. Héndilla manúic ó aiccé de asé beci eri. Te étolla biyaramma asé, tuñí hoçé zaiyóre sarang diba hoódde héndilla honó rasta nái. Tuáñr yián, tuñí yar age dhaktor hánar mazé giyó buzáiyo. Mane añáttu endilla daba hábolla hamainna nái, tiya foicá nái, honó tiya foicá aibor rasta nái, ziín soli farim faidde cúdu, biyaram yián añí ki gorí no farir, gom gorí no farir. Híin tuñí buzáiyo, hítara híin beggín lekí loiye, tuáñre dabai hobar goijjé, tuñí hobar dhaktor hána giyíla, tuáñr biyaram ki de, tuáñr biyaram gom óibar cúzuk hoçé asé de, hoçé zaile tuáñr biyaram yián gom óibo de, dabai ki há foribó de, hothíkka. Híin beggín ítara rekod uggúa fail banai raikké tuáñr. Híba tuáñre yó diyé de asé, ar hítarattú yó uggúa asé, tuáñr fail íba. Tóile hítara híba, ó mace mace otóba bosóre bosóre otóba sáptahe sáptahe UNHCR dhoilla bodhoilla, UNICEF or, UNHCR or manúic ókkol, NGO manúic ókkol dhaktor hánar mazé visit goré de, hítarare híin ítara de. Te dile hítara híntu saiyóre tuáñr uzi dhake. Tuáñr héçe biyaram asé buli hoiyóre honó dhaktor hánat, honó ofisot, honó UNHCR or hañsé, honó IOM or hañsé sarang dile totally no óibo. Tóile tuáñrttu hámaka ki gorá foribó? Dhaktor hánar mazé giyó de héndilla document lagibó. Te étolla agottú dhaktor hánar laine háñça foribó, zodi biyaramma asé de tákile. Tóile héçe buzá foribó. Te fi sabilillah, híntu zodi aiyér de tákile, nosibor hotá. Mane, híntu zodi sarang aiyér de tákile, tuñí dhaktor hánar mazé háñçiyóre, dhaktor hánar mazé buzáiyore, héndilla habor sonna ókkol nelai faille, dhaktor hánattú zodi tuáñre declare gorí dile, manúic íbar biyaram eçé gom no óibo, íbar biyaram eçé gom óibo, héndilla zodi habor sonna diyé de tákile, tuáñr habor sonnar fail íba hítara utaráre yó dibo, UNHCR ore yó dibo, UNHCR yar bade tuáñre giya goittó saibo, héndilla ba. Toi acá gorí onora hotá buzí faijjó, hotá óilde eddur, hoóidde héndilla, eçé honó rasta dahá dibar honó cúzuk nái. Zodi honikka zodi tuáñre dahái de tákile yó, mani, honikkaye tuáñre 50 percent no, cúdu 10 percent odde guarantee di no faribó tuáñr mamala yián óibo de yián. Zodi kemfor mazé folana zaga zaiyóre report de goi, en hoiyóre dahái de tákile 10 percent odde guarantee honikkaye di no faribó, ar 10 percent o guarantee nái yiánor mazé. Te yián óilde bakwas, kiyólla hoilé uzi era afore, ar ontóle tuáñrttu ziyán ekkán tuñí protection lage de tákile, protection lage de íbar mamala honó beci honó NGO, UNHCR, IOM honó no zane, íbar nizor bútore táki zagói. Íbar zodi tuáñrttu document asé de tákile tuñí háñçi faribá, íbar mazé 40 percent guarantee asé. Kintu tuáñr bollokor, tuáñr kemor, tuáñr atefacor, tuáñr fuañijja aijja, tuáñr document beggúnottú goba diya foribó, yián sóiyi diya. Ítara fusár goríbo, investigation goríbo. Te étolla hoóidde héndilla, acá gorí onora hotá buzí faijjó. Honikka guccá bazar no óiba, juab no der, rasta dahái no der, en hoiyóre. Honó rasta nái. Assalamu alaikum wa rahmatullah.